Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqemasis, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Luciano Pereira nisqata imarayku kay chaskikusqa Paola Karpovna nisqa mañarimun uk takiyta kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman hina astawan yachasun imaynatachus Luciano Pereira kawsakun takiyninwan. Hinallatataj pichus chaskikamunku kay canalman pichus chaskiy apachimuwanku, watasaj sutisninta kay caja comentarios nisqaman paykuna qhawarimunankupaj, chayman hina qhelqarimunankupaj. Kunan uyarisun kay takiy makiyki nisqata, chantapis noqa imatachus t'ukusaj, imatachus kay ukhuypi sientikus chayta nimusqaykichis. Kunan rimarisaj kastilla simipi tukuy kay runa masinchispaj. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy, viernes, les traigo a Luciano Pereira a petición de la suscriptora Paola Karpovna. Por ella vamos a disfrutar y ver una de sus canciones, uno de sus vídeos de Luciano Pereira. También pedir a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de Luciano Pereira. De esa forma vamos a ir conociendo más a Luciano Pereira. También darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Voy a dejar anclados sus nombres en la caja de comentarios para que ellos puedan ir y saludar. Así también, pedirles que escuchen la canción, porque de esa forma van a disfrutarlo. Y también decirles que reaccionar es ir cortando y decir lo que pensamos. No sé si ustedes piensan de la misma forma, pero para mí es esa. Es eso, oh, lo que siento, lo que pienso de lo que yo hago al ver los vídeos de los artistas. La canción que vamos a escuchar es Tu mano, en quechua, Maki. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Empecemos a escuchar la canción. A un paso de caer y a punto de apagarse la luz de mi mirada. Ya su voz transmite mucho. No sé de qué se trata la canción al decir tu mano, pero la canción ya empieza a penetrarse, a hacer aflorar las emociones. No sé ustedes qué sienten, pero yo ya siento eso. Noqa nini llaqtamasis kay takiy ñapis rikch'arichin, imachus kay ukhuypi tiyapuwan kay takiy uyarinaypaq. Imarayku? Makiyki nispa imaniy munanchus kunan uyarinia. Vencido el vencedor, no pude soportar ni el poco peso de mi alma. Se enmudeció mi voz, el mundo enloqueció que ya no escucha mi garganta. Pero estabas tú tomando mi mano para darle calor, tan fuerte y valiente como un rayo de sol. Qué suerte tenerte como un ángel guardián. Bendita tu mano que me pudo salvar. Guau. No sé qué es lo que le pasó a Luciano Pereira en su vida, pero pienso que esta canción. Forma parte de su vida y por eso lo compuso. Tumano para muchos puede ser una persona especial que le ha dado su apoyo, para muchos puede ser un ser querido y para Luciano puede ser el creador, el supremo, su ángel guardián. Como para muchos de ustedes, esta canción hace que recuerden que existe alguien superior a nosotros que nos está cuidando como un ángel guardián. Eso es lo que pienso, no sé ustedes qué es lo que sienten, pero ahí va. Noqa nini, llaqtamasi, mana yachanichu imachus karqa kay kawsayninpi kay Luciano Pererajta. Imarayku llakiyninpi hina kay takiyta pay qillqarerqa, chayraykus takimun makiyki nispa, ichapis kay wiraqocha hanaq pachapi kawsakun, chayman kay takiy takirisan, imarayku ichapis unqurqa, mana yachanchikchu, chayman hina pay hap'ikun kay rimaynin kay k'ata churi Jesucristo sutinman niman, chayman hap'ikuspa pay ichapis ñawpanman thaskirin, imaynatachus wakin runas makinman hap'ikun mamanmanta, tatanmanta, ñañanmanta, wawqinmanta, thuru kananpaq, pay thuru kananpaq hap'ikurqa wiraqochaq makinmanta. Chayman hina kunan wakin runapaq kay takiy chayta yuyarichin. Noqa chayta niyman, qankuna ichapis wajinata t'ukurinkichis, nimunkichisman qallarina qhawariyta. En medio del dolor era mejor partir pidiendo a Dios que terminara aquella cruel canción que tanto hizo llorar y que el telón por fin bajará. Y cuando oscureció, la fe se me escapó y el corazón me abandonaba. Pero estabas tú tomando mi mano. ¡Guau! Es el mejor regalo que pueden dar a un artista, pienso yo, que la gente se aprenda su letra y cante junto con él. Para mí es lo máximo. Uf, ya se me está agüitando mis ojitos porque es una canción que canta con gran sentimiento y al mismo tiempo con gran dolor. No sé si ustedes están viendo la emoción que él siente, no sé si es de alegría, de dolor o al mismo tiempo de recordar las cosas que le pasó, no lo sé. Miles de cosas que se pueden pasar por la cabeza al escuchar esta canción. Noqa nini, llaqtamasis, qankuna uyarisankichis imaynatachus runamasinchis chay takiy wasipi takirinku takiyninta. Chay noqa nini alli nispa, imarayku chayqa uj hatin wakichiy kanman pay kay Luciano Pererajpaq tukuy runapata, imarayku takiynin yachanku, chayman hina takirin. Chantapis qhawarisankichis imaynatachus Luciano Perera waqarisan, imarayku ichapis pay kawsayninpi llakipi karqa, mana yachanchikchu. Noqa chayta nini uyarispa kay takiyta kana kunan uyarinallapuniya. Bendita tu mano que me pudo salvar. Tu mano. Tomando mi mano para darle calor, tan fuerte y valiente como un rayo de sol. Bendita tu mano que me pudo salvar. Uf, yo no puedo hablar de su voz porque ustedes saben, yo no soy un coach vocal, como sería un profesor vocal. No, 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 no. Yo hablo de lo que me transmite, de lo que siento al escuchar sus canciones. ¿Qué puedo decir? Es un artista, pues, que emociona, que hace pensar. ¿Por qué no nosotros ser la mano para alguien? Empatizar entre seres humanos y dar ese calor, ese amor que nos da nuestro Creador cuando tenemos fe. Espero que ustedes, escuchando esta canción, de alguna manera se sanen, porque es buenísima la canción, que a mí al menos ya me está haciendo lagrimear. No puedo decir más nada, solamente escuchen y disfrútenlo. Noqa niyman llaqta masis kay taki ancha ancha munayniyuq, ancha llakiyniyuqta. Imarayku nini? Noqanchis ichapis kasunman uj wiraqocha hina ñañanchispaq, waj runapaq, imaynatachus makinchis haywarin, makinta haywariwanchis kay wiraqocha kikin haywarisunman runamasinchis yanapanapaq, munanakunapaq, chayman hina sumaq kawsay tarinapaq. Ichapis qankuna kay takiy uyarispa waj hina kunan t'ukunkichis, waj hina hampikunkichis kay sunquykichista, ma yachanichu noqa hampikuni imarayku ancha sumaq takiy. Noqa chayta niriyman, uyarinallapuni imapichus tukukunqa. Que me pudo rescatar. Wow. Para que vuelva a cantar. Eso quiere decir que él estaba mal de las cuerdas vocales. Yo no sé qué enfermedad tuviera, pero su fe ha sido grande, nos sigue cantando. Espero que siga cantando con esa hermosa voz para todos nosotros y seguir disfrutando y al mismo tiempo sanarnos nosotros con sus canciones. Qué bonito. Noqa nini llaqtamas mana yachanichu ichapis kay kunkanmanta pay onqosqa karqa, chayrayku nin hampiwanki nin, Tata Diosninchista hampiwanki, chayrayku wakinman kunan takisaykichis nin. Takimun noqanchis sunqunchis sanuyanapaq. Ancha kusisqa kani imarayku kunan kay takiy uyarispa noqa niyman kay sunqunchis wiñachinanchis tiyan mañakunapaq sumaq kawsayta makinman kay tatachispata mana kacharispa ñawpaqman rinapaq cosa pacha kunan uyarina. Wow. Ah, qué ovación, qué ovación. Realmente hermosa la canción, preciosa. Espero que lo hayan disfrutado como yo. No puedo decir más nada. Madre mía. Wow. Se siente feliz. Tu mirada es limpia. Bueno, así hemos escuchado la canción Tu Mano, Makiki. Como siempre voy a dejar el link de Luciano Pereira para que ustedes, de su canal, para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a compartir con sus redes sociales y a seguir apoyando a los artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Llaqtamasis noqa k'aytuta hina saqesaq kanalniman qankuna rinaykichispaq chaskikamunaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq apachinaykichispaq chaskita hina redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun kay taki runata kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq videopi tinkusun.